Tini koktisalo Long Drive Valley yaksi bodolni bwkhaktwi DYFI tei TYF ni luajimung bai kaisa himbotok khlaijakha kaisini sanmungno twi. Aro manjakha TYF ni Central Committee ni tangphang Kumud Debbarma, TYF ni Long Drive Valley bedekni tangphang Chinta Mohan Tripura, DYFI ni tei bedekni tangphang Rahul Das khobwi kubuni adongrok. Himbotok rok khlai laikha. Tini je chini je himbotok wngkha TYF ebong DYF Longtrai Valley mohkumani udyogo chini je Manu Bazar je rally ebong chini rally ni bhittite chini sat dopha dabi ni bhittite chini je rally ek number wngkha 125tomo Songbidhan Songsodhon khe ADC o je khomota, o khomota no prodan ma khainai, Kokborok bhasha no ostom toposili ontorbhukto ma khainai. Erpore elakani bibhinno je lama, kolma, twi, hor, je tabuk je bortomane bibhinno nok nukjago, nok media rok nichoi sai mano je ek din dui din pore pore lama block wngo twi ni bagwi, current ni bagwi. Obono dakti dakti somosya somadhan khaina bai chwng rajyo ebong kendro sorkarni thani chwng appeal janaio, dakti dakti elakani omo hai somosya rokno somadhan khaina bagwi. Bini loge loge rajyo ebong kendro ni je shunyo pod puron tongnai, obono obilombe puron ma khainai ebong ST SC category je reservation maniwi bo shunyo pod malaknai. Rajyo sorkar ebong kendro sorkar rajyoni je montri rok bare bare sago pipeline o chakri ar kai tongjak, ringkua chakri ar kai tongjak, o chakri rok dakti dakti sthayi chakri bebostha khaina bagwi. Oboni loge loge je 10,323 jon je chakri nirbachonni sakang je BDP IPFT jot sorkar je da bok kogromani obono dakti puron khaina bagwi chini je chini hembotok ebong hembotokni pore chini potho sobha wngnai. Ebong ha chini mul dabi, ei dabino twino chwng jodi adai wngya khai, agami din aro brihottor brihottor TYF, DYF andolono chobago nakholnai. Chwng tini oro Longtrai Valley mohokuma DYFI tei TYF sat dopha dabino rwgwi chini o himbotok. O sat dopha dabi o chini je importance je dabi rok wngkha, rajyo gwnangwi, haste gwnangwi, sikhito bekar jubok juboti chakrini asai tonglaio. Phiyaba BJP IPFT jut sorkar bigoto 4.5 bosoro borok sorkari chakri niyok kwrwi. Ulta sorkari chakri jara khlai tongnai, borokno terminate khlai tongo. Borok samani sorkaro phaikha hwnkhe bosoro 50,000 chakri rinai hinwi. Phiya bosoro 50,000 chakri rinani dure thak, ulta 10,323 hai kormochari borokno manobik dik theke porjonto kono bichar khailiya, borokno chakri terminate khe rikha, borokno nori hokha. Obo hai dabino chwng twiwi tini o jagao sat dopha dabi twiwi chwng tini himbotok khlai tongo. ADC no odik khomota rinani. Bini 125th Amendment Bill 2016 o Rajya Sabha o bill pass wngmani. Phiyaba a bill tabuk phano pass khlaijakya, 6 bosor otikranto wng tongo. Chwng Autonomous District Council no teibo khomota khlaiwi a jagao 42 ta department rinani bagwi chwng dabi tisakha. A bill already Parliament o bo kajak tongo. Abono dakti dakti khe pass khlainani wngthun, abono chwng dabi tisakha. Kokborok bhasha wngkha o hani Kokborok sanai bosongrokni bagwi kaisa nangkuk chini matri bhasha abo. Bono eighth schedule o dana bagwi chini dabi. Shunno pod oti druto puron khaina bagwi chwng BJP IPFT jot sorkarno o ukoni madhyome tinini o misilni madhyome, pot sobhani madhyome chwng ahban narwknai je dakti dakti khai bekarrokni je hotas wng tongmani borokni chakri manthai borokno rinani wngthun, shunno pod tongmani no puron khaina wngthun. Kok simi kotor kotor sai tongkha. Regani mojori kwbang rinai hinwi, regani mojori 365 taka khainai hinwi rogo borok samani kokrok. Kintu riya, regani samung 200 din chwng sankha. Kwrwi borok kami amchaio samung kwrwi. Samung kwrwi wngwi tabuk orthoniti obostha, jara bebsai khainai, majari bebsa khainai, chuto bebsai khainai, borok bai thanani hai obostha kwlaikha. Chwng sakha regani mojori bari ridi, tei 200 din samung bono ma khlainai hinwi. Obo hai nangkukmani total satta demand no twiwi chwng tini oro Longtrai Valley je sub division, DYFI tei TYF miliwi o himbotok tei pot sobha khlai tongo. Nokni phainai salogo tai tam bwskango himbotok tam podokkhep nanai? Chwng chap srishti khainai sorkarni thani o, rajyoni bekar jubok juboti rok bai bongni wngkha emotions bai ta thwngthun, tatal kok sok bai, tatal kok sasawi jubok jara tongnai, sikhito jubok tongnai rokno borok ta phemlok thun, hasteni lukurokno borok tatal kok sama bai ta phemlok thun, borok jotokhon porjonto o dabino mani nahaya, o dabino borok jotokhon porjonto suraho khaiya, chwng chini andolon jari narwknai. 125tomo songbidhano songsodhon khlaiwi jotodin porjonto Autonomous District Council tribal, Tripura Tribal Areas Autonomous District Council no khomota riya, totodin porjonto chini wngkha andolon tongnai. Ebong o jaga ang sanani muchungo tini je o dabi no chwng national wide dabi khai tisana bagwi kisudin swkang chwng je chini DYFI secretariat ebong karjonirbahi je committee ni meeting wngkha, a jaga o chwng obono tisakha. Agami dino chwng Sangsad Bhavan obhijan khainai, eba khai Rashtrapati ni thani chwng obono memorandum yapharnai chini dabi no, obo hai chini porikolpona tongo, chwng obo khlainai.